Tabrak. Oh, menimbang. Berapa timbanganmu, Idil? Berapa itu? 11. Diam. 11,25. Oke, turun. Pintar. Sudah, sayang. Ayo menimbang terus. Berapa timbangannya? Oh ya Allah, hai. Apakah ditabrakin? Brutalnya. Mau masuk kamar mandi. Diangkat. Kayak anak TK aku lihat. Hancur mobilmu kalau kamu tabrakin. Dan tabrak gitu nak. Oh timbang. Ini ditimbang. 11,60. Ya, sudah Pak. Sudah Pak. Iya,